Nĩ Mũtongoi TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ nĩw'o nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 sya wĩoo, masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ũmũnthĩ nĩ wa katano, matukũ nĩ 10, mwei wa katatũ, mwaka wa 2023. Twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Seneta mwoloteni ODM Beth Syengo easya Kalonzo ena mwanya wa kũkitĩa ũsumbĩ na Azimio. Johnson Muthama kũmwenda Raila anenge koti ndaĩa na imũtambũa Ruto ta wĩ president. Silikalĩ ya Masakũ kũkwata mũtu wa mbemba mbandosi 210 kũtetheesya kũũkita kakuti. Na nzama ya Seneti ya maũndũ ma ũĩmi kũtwaĩĩsya ũneenany'a na aĩmi ma ndengũ Mwingi North. Vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda endetheesya kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na twĩambĩa nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ena mwanya mũnene wa kũnengeleelw'a tikiti wa ũsumbĩ wa Azimio nĩ mũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ, Raila Odinga, nthĩnĩ wa ũteti ũkĩte wa ũsumbĩ. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na vilingi wa maũvoo, Seneta mwolote na ODM Mwandu Beth Syengo nĩwaweta kana savalĩ ya Raila na Kalonzo ya mbee wa myaka 10 oyu nĩ ĩmwe yĩna ũĩkĩĩku mũnene kana Kalonzo nĩatonye nthĩ ĩĩ ta mũsumbĩ ungu wa tikiti wa Azimio. Benjamin Mwaka nĩwe ũkũtũvingũĩa ũvilingi. Seneta mwolote na kyama kya ODM Mwandu Beth Syengo nĩwaweta mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ena mwanya mũnene kwĩkwatĩa tikiti wa kũkitĩa ũsumbĩ na ngwatanĩo ya Azimio kula nene syũkĩte sya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Mwandu Syengo eweta Kalonzo nĩ mũtongoi mũĩkĩĩku na wonanĩtye kwa ũw'o mũũngamo wake savalĩnĩ yake na mũtongoi wa ODM Raila Odinga kuma ĩvindanĩ ya ngwatanĩo ya CORD mwakanĩ wa 2013, ngwatanĩo ya NASA kulanĩ sya mwaka wa 2017 na kulanĩ ii nene inavĩtie kũka kũvikĩa oyu ungu wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya. Nĩnĩsĩ kana twĩ katika Azimio, myaka nĩ mĩendu, na nĩngũtũngĩa mũvea His Excellency, the former Vice President, Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũla nĩ mũtongoi witũ. Actually, nyie numĩte Mwingi North, kũla tumĩte na His Excellency Kalonzo. Na nĩwĩthĩĩtwe ongamĩte na Raila mavinda maingĩ. 2013 ũnyuvani aũngama naitũ kwa ODM, e katika CORD. 2017 ethĩwa vo ĩngĩ ĩmwe me na NASA, na ĩndĩ 2022 eĩ vo ĩngĩ kwa Azimio. Nĩ mũtongoi wĩthĩĩtwe mũseo, nĩ mũtongoi mũĩkĩĩku, nĩ mũtongoi wĩthĩĩtwe e na ũw'o wa kũũngama ĩmwe na Raila Amolo Odinga. 2027, nĩnĩsĩ kana Kalonzo wa Musyoka e na mwanya mũnene wa kwĩthwa aũngamĩte mwanyanĩ wa kwĩtya ũsumbĩ. Seneta Syengo nũweta wĩthĩwa ũtanu mũnene wa mbaĩ ya Mũkamba kwona Kalonzo ĩlevenĩ ũla wathingila ũtw'ĩo wa mũthya ũkaumw'a ĩtina wa ũneenany'a wa Raila na Kalonzo, vala waweta aa elĩ ta ateti elĩ mesene mũno na kĩ-nthĩnĩ maũndũnĩ ma ũteti. Ĩndĩ mo makew'ana ta atongoi methĩĩtwe maendete yĩmwe, na methĩĩtwe maendanĩtye yĩmwe, na methĩĩtwe makwenda kũokoa Kenya ĩno, nĩkwĩthĩa Kenya twĩ na thĩna. Kwoou nĩenda kũthangaasya Akamba onthe, Kitui, Machakos na Makueni, nĩ kana twĩ na ĩvusu na nĩvatonyeka ũkethĩa Kalonzo wa Musyoka no ethĩwe ĩlevenĩ 2027. Ĩndĩ ũndũ metw'a na mũtongoi wakwa Raila Amolo Odinga, nĩĩka kweteela o tenyu, tweteele ithyonthe tũmanye makasya ata. Ĩndĩ kwa w'o, akethĩa na akwate mwanya, no nĩw'e mũyo mũnango mbee. Kũkonya mĩatĩanĩo ĩla yĩthĩĩtwe yĩendeew'e ya ũlei nthĩ nima, Seneta Beth Syengo nũweta nĩ mũũngamo wa ODM na syama syonthe nthĩnĩ wa ngwatanĩo Azimio kana no nginya matetee mwene nthĩ wa kawaida, ũla kwa oyu ũendee kũvinyĩĩwa nĩ mũio mũnene wa ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle. Nũumanĩe ĩtambya ya silikalĩ ya oyu ya kũkenga ene nthĩ nthĩ yĩina mbesa sya kwĩana. Na ngalĩkonĩ ĩngĩ, mbesa siendee kũaanw'a maovisinĩ manene ma mũsumbĩ na mũnini wake kwa mĩtũmĩĩle ĩte na vata o na vanini. Nĩtwaĩle kwosa matambya ma kũkalaata silikalĩ na kũmĩsukuma na kũhakikisha kana maisha nĩmatheea na mwene nthĩ nĩwekala maisha maseo, atakwĩĩa nũndũ wa fees, atakwĩĩa nĩ nzaa ya lĩu, atakwĩĩa nũndũ wa tikiti mwingĩ nũndũ wa thooa wa mauta, atakwĩĩa nũndũ wa kwĩthĩa ndatwaa syana sukulu, atakwĩĩa nĩ kwĩthĩa maisha nĩ momũ mũno. Nĩngwona kana mũnini wa mũsumbĩ Gachagua nĩwĩtĩĩtye 1.59 billion kwa ovisi wake na maũndũ ma mũka kana kĩveti kyake. Ĩĩ nĩ ngũĩki, nĩ kwĩthĩa ethĩa vai mbesa. Gachagua nĩwaũngamie Kasarani na asya kana ma inheritie empty coffers. Vetw'ĩka ata ethĩa mayeethĩa mbesa treasury, ovisi wake na ovisi wa second lady kana mũka nĩwaĩle ũnengwe 1.59 billion? Mbesa isu syuma va? Nthĩ syonthe kwĩ Wakatatũ kyumwa kĩĩ nĩ itanĩie mũthenya wa amwaitũ, vala Mwandu Beth Syengo waweta no nginya wĩananu wa mĩvae ũendee kũkitĩwa wĩanĩw'e. Na tawe mũsumbĩ wa amwaitũ kyamanĩ kya ODM, nĩwaweta kulanĩ ii mbĩtu nũnokitĩie vanene kũĩkĩĩthya kyama kĩĩ kya ODM kĩna ũtalo mũnene wa amwaitũ ala maneyũngamisye kũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o. Ĩndĩ nĩtũnahakikĩĩsye kana namba sya aka nĩsyongeleka kwa ala mananyuviwe. Ĩndĩ ta seneta mwoloote kana maalum, kũya mbunge ya Senate, nĩneetete mũswada wa actualization of two thirds, ũla oyu wendete kũetwe first reading. Kwoou nĩ mũswada ũla ũkũka kũsukuma silikalĩ na silikalĩ sya kaunti, silikalĩ nene na silikalĩ sya kaunti, nĩ kana syĩthĩwe na wolooto wa kũhakikisha kana aka me ũtongoinĩ, me myanyanĩ ya ũnene, na nĩmekalaa mesanĩ ĩla ĩetae ũtw'ĩĩo wa maũndũ ala mekawa Kenya. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Komishena wa nzama ya kũũngamĩa ũthũkũmi wa mbunge PSC Johnson Muthama nĩwamwenda mũtongoi wa Azimio One Kenya Raila Odinga na atongoi ma ngwatanĩo ĩsu ya Azimio kũnenga ndaĩa ũtw'ĩo wa koti mũnene wĩna ũkũmũ wa Supreme na kwĩtĩkĩla ũsindi wa President William Ruto ateũtũmĩa ene nthĩ kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo. Muthama aweta kĩĩ kavindanĩ kala watongoesya ndongoi ingĩ sya Kenya Kwanza kyathĩnĩ kya mathiko kĩsionĩ kya Kaui Kabati, Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Onesmus Kyalo nũvikie kyathĩnĩ kĩu na atũmbanĩsya ĩ livoti. O na kwĩ na kyeva. Ngalĩko ya ũlei nĩyakũlw'a kũatĩĩa nzĩa sya kĩ-mĩao kũlũnga silikalĩ vandũ va kũtũmĩa ene nthĩ kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya malelũnĩ. Ũũ nĩ kwĩanana na kamishena nzamanĩ ya ũthũkũmi mbungenĩ ya katĩ Johnson Nduya Mũthama, kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko wodinĩ ya Kauĩ Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Mũthama aineena nĩwaweta ĩvinda ya kũtwaĩsya mĩatĩanĩo nĩ ĩvĩtu, aithingĩlĩĩla kana President William Ruto nĩwe wĩna silikalĩ mokonĩ na vai na mũndũ wĩna ũtonyi wa ũtonyelela myakonĩ ya mũsumbĩ. Wacha tuseme ukweli, kama koti imeamua na tunatii sheria, umeshindwa na umeshindwa, enda nyumbani. Na tulisema Supreme Court tukienda, vile koti itaamua, that will be the final decision of the Supreme Court of the Republic of Kenya, and there will be no more demands. Ethĩwa ĩkoani yĩkalaa ũu, na ĩthi vaa Mbivilianĩ, imeamuliwa, Ruto rais, Raila enda nyumbani. Ĩndĩ ekai nĩmũtavye, Raila ajaribu kama yeye ni mwanaume. Atajua nchi hii inalindwa na sheria, na Ruto ameapishwa kulinda katiba ya nchi yetu ya Kenya, na mojawapo kulinda hiyo katiba kwa njia yoyote, kutoka nje na hapa ndani, ni kusimamia haki ya koti kuu yetu ya nchi yetu ya Kenya. Ĩngĩ Mũthama nĩwathingĩlĩle kana mbaĩ ya Mũkamba ndĩtũmĩka kũtwaĩsya mĩatĩanĩo, na kana ĩlembeta ya Ũkamba yĩenda maendeeo kuma kwĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, ĩtina wa kwĩthĩa ĩkalĩte nza wa silikalĩ vandũ ve ĩvinda ĩasa. Na kama kuna mtu anajua Raila Kenya mzima, mmoja wao ni huyu Muthama hapa. Akilala, mimi ndio nilikuwa nafunika yeye na blanketi alale sawa sawa, maana atakuwa rais wa Kenya. Na tulitembea pamoja baada ya kura za 2013, tukasema tutaenda barabarani. Tukajaribu kuenda katika nchi yetu. Kama kuna mtu muoga, ekai nĩmũtavye, tulijaribu, tukaenda barabarani, tear gas ikapigwa. Ya kwanza, Raila yuko ndani ya gari anakimbia, anaenda, akaacha hao watu wa kuandamana barabarani. 2017, we repeated the same. We were tear gassed, he ran inside his car and he disappeared. Tukabaki sisi. Ĩndĩ maũndũ asu onthe maiwĩa mbee Akamba ati ma kũandamana, Mũthama nũnatatie. Mũthama na ũla etongoanĩsya ndongoi kauta kuma Kenya Kwanza nĩsyaweta Mũsumbĩ William Ruto ta ũnalilikanile mbaĩ ya Mũkamba ĩtina wa kũnengane myanya ya mawĩa kwĩ Akamba. Ruto, ona tũtamũnengete kula, nũtũnengie ivĩla. Mawaziri na atatũ, twĩna Monica Juma, twĩna Penina Malonza, twĩna Alfred Mutua. Ma PS na atatũ, twĩna Teddy Baika Nduva, na twĩna Jonathan Maeke Mweke. Na nĩngwatya ivĩla nyingĩ syũkĩte sya CAS. Kwa ĩsyĩtwa ya Asa na ya Mwana na Veva Mũtheu nĩtũvoya o nake Anastasia akwate kĩvĩla kyu kya CAS. Kwoou nyie kyakwa nĩ kũkũlya Akamba, na nyie nĩsũvĩte Akamba mbee wa myaka 10. Tũatĩĩe vala ve silikalĩ, lakini nĩnĩlesye ũsindwa. Nake komishona wa nzama ya ũany'a wa koti Benedict Muasya nĩwaweta silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩvanĩte ilovia sya kwaĩlya ũiiti kwĩ mwene nthĩ wa Kenya kwĩsĩla walany'onĩ wa universal health coverage. The key things that the president is keen about is the issue of universal health care. Sawa sawa. Na mimi pahali nimepatiwa kazi ya kufanya, kazi yangu ni kugawa pesa ya serikali. Tunaangalia mahitaji ya serikali, tunaambia serikali kuu, out of the money that we have collected this year, tutawapatia hii kiasi. Mimi nimeona kwa budget ya hii mwaka 2023, 2024, the government has set aside a huge amount of money that they intend to use on universal healthcare, matibabu ya bure kwa kila mtu, kwa sababu hapa na si Ukambani peke yake, in most of the marginalized areas of the country, mambo ya healthcare, we shall be able to detect cases of cancer zikiwa stage 1, ndio watu wetu wasaidike. Nĩ livota Vilingi wa Maũvoo kuma Kaui, ĩla ĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kyama kya ODM kauntinĩ ya Mombasa nĩkyaumbũla kana nĩkĩũkwata mbau mũvango wa mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Raila Odinga wa kũtwaĩĩsya maandamano kũsukumĩa silikalĩ ĩtheesye ngalama ya mĩkalĩle katĩ wa mawendi angĩ. Matongoew'e nĩ mwandĩki mũnene kyamanĩ kya ODM kauntinĩ ĩsu, Geoffrey Busaka, nĩmawetaa kana nĩmeyũmbanĩsye ndambũka ya mũtongoi ũũ wa kyumwa ũkĩte vala ũkwĩkwatĩw'a kũtwaĩĩsya ũmbano ngalĩko sya Likoni. Angelina Musee nĩwakomana namo na atũmbanĩsya ĩ livoti. Atongoi nĩ mwandĩki mũnene kyamanĩ kya ODM vaa kauntinĩ ya Mombasa, Geoffrey Busaka, nĩmaweta kana nĩmakũvikĩĩa kũmũkwata mbau mũtongoi woo Raila Odinga kũĩkĩĩthya kana ngalama ya mĩkalĩle nĩyatheea. Na tuko tayari kuandamana, tuko tayari kwenda barabarani, na tunapoenda barabarani hatuendi fujo. Watu wasituwekee hisia ya kwamba tunaenda kupora, tukienda barabarani tunaenda kuleta shida. Sisi tutajulisha polisi kwamba siku fulani tutatoka kuanzia mahali fulani, tukielekea ni State House, ikulu ya Mombasa, tutatoka mahali fulani, tukielekea kwa county commissioner, tutatoka mahali fulani, tukienda popote pale ambapo tutakuwa tumeamua tunakwenda. Na tutakuwa tunakwenda tukitarajia polisi watatupatia ulinzi, watatupatia usalama, mali ya watu isiharibiwe, watu wasipigane, watu wasidhulumiane, maandamano ya amani ambayo yamekubalika ndani ya sheria ya jamhuri yetu ya Kenya. O na ũu wĩ o vo, nĩmaendeea na kũthingĩlĩla kana nĩmang'ewe kura na kana Raila Odinga nĩwe wasindie ũnyuvani mũvĩtu, vala maweta kana nĩmakũendeea na kũtwaĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo nginya ĩla mwene nthĩ ũkũvikĩĩa kũtetheka. Sisi tumetambua ya kwamba kwa kikatiba na kisheria kuna rais, lakini sisi kama wanaazimio tuna question the legitimacy of the presidency. So sisi tunaamini ya kwamba tuliibiwa kura, na katika kuamini huko tunaamini kwamba rais aliyeshinda ni Raila Amolo Odinga. Na sisi tunatambua Raila Amolo Odinga kama mkombozi ambaye atatetea wananchi yetu. Jumapili hakuna kurudi nyuma, na sisi tuko tayari ili tutetee haki yetu, kwa sababu hii nchi hakuna mkuja. Hii nchi yetu ya Kenya, mzaliwa wa hapa, lazima tujue ya kwamba ODM imefika wakati Raila Amolo Odinga lazima atawale hii Kenya yetu. Kwa sababu ya nini? Rais ametoa ahadi nyingi, na hizo ahadi hakuna hata moja ambayo ametekeleza hata moja. Kavindanĩ kau, ndongoi ya aka kyamanĩ kya ODM vaa kauntinĩ ya Mombasa, Nuru Mkumba, nũkũweta kana Mũsumbĩ William Ruto ndeanĩĩtye mawatho make ma kũkĩlya aamwaitũ, vala aweta kana nĩmeyũmbanĩtye kũmũkwata mbau mũtongoi woo Raila Odinga kũkitĩa ngalama ya mĩkalĩle, vala ũkũweta kana ene nthĩ nĩmavinyĩĩkĩte mũno. Bwana Rais Ruto alisema ya kwamba akiingia katika serikali, tutaona kina mama mboga wakiinuliwa. Je, nyinyi mmeona kina mama mboga bungeni? Kwa hivyo kina mama tumeachwa nyuma. Sauti ya mama inalia. Kina mama tuna vilio vingi. Sisi kama wamama katika chama cha ODM tuko tayari tumlaki baba yetu Raila Amolo Odinga kesho na kesho kutwa. Kina mama wote, naomba kaunti hii ya Mombasa, chama cha ODM na Azimio at large, tushikane, tuungane mikono, tuweze kumsupport baba, hii hali ya maisha iende chini, kwa sababu saa hii si mtu wa ODM peke yake anayesuffer, pia hao wengine. Kwa hivyo, nguvu za maji ni nini? Ni mawe. O na wĩ o vo, ndongoi ya amũika kyamanĩ kĩĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa, Zubeida Mwikwara, nĩwathingĩlĩle kana amũika nĩmeyumĩtye kũtwaĩsya maandamano aa kwa mũuo, mate kũete ithokoo kyelelo kĩnene, na kũsũvĩa malĩ ya ene nthĩ o ta ũndũ manatwaĩsye siasa kwa nzĩa ya mũuo kavindanĩ ka kampeni sya ũnyuvani mũvĩtu. Our fellow youths wa ODM pamoja na Azimio at large, hatutoharibu maandamano, na kama tulivyosema mwanzo, mumeona safari hii vijana hatukutumika katika any violence ambayo imeendelea hapa. In election tulisema hatutokuwa na fujo, hakutokuwa na violence, and that is what we did. Na pia sasa hii tunawahakikishia hakutokuwa na vurugu wala na fujo, kutakuwa na amani. Raila Odinga ekwatiwa kũvika kauntinĩ ya Mombasa mũthenyanĩ wa ũnĩ masaanĩ ma ũtukũ, vala wakyumwa ũkwĩkwatiwa kũtwaĩsya kĩkalo na amemba ma kyama kĩĩ kya ODM na kũkwatĩanĩa na athaithi kanisanĩ wa ACK, na ĩtina kũtwaĩsya ũmbano na aatĩĩi make ngalĩko sya Likoni. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na twĩsonga na mbee nĩ kana kĩthitonĩ kya kũkitana na nzaa ĩla yĩkũmbĩlĩte ene nthĩ, na mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwakwata ũtethyo wa lĩu mũthemba wa mũtu wa mbemba, bundles 210, kuma kwĩ ngwatanĩo ya atandĩthya ma Kenya na China. Mwangangi nĩwasya kana mĩomo ya Masakũ nĩ mbingũe kwa mũndũ kana makundi onthe ala mekwenda kũete ũtethyo wa lĩu kwĩtaa na ũtalo mũnene wa ene nthĩ ala avinyĩĩe nĩ kakũti. Lilian Mũtukũ nũkũtũelesya. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, kwĩ ũmũnthĩ nĩwakwata ũtethyo wa lĩu wa mbando 210 sya mũtu wa mbemba kuma kwĩ ngwatanĩo ya kĩũtandĩthya ya nthĩ ya Kenya na China, kana Kenya China Chamber of Commerce, ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wayo Tim Chen. Ũtethyo ũũ wĩthĩte ũitetheesya kwĩkitana na nzaa ĩla yĩkũmbĩlĩte mĩsyĩ mbingĩ kaundinĩ ĩĩ yumanĩte na yũa ĩnene. On behalf of our governor, I want to appreciate you. This is a good gesture. And sometimes I tell some people, some friends, that when you do a business, sometimes it is good to do what in Africa and the world and in corporate world they call corporate social responsibility. But on this occasion of today, it is more than corporate social responsibility. Reason being, we have so many people who are starving out there because for the last almost 3, 4 years, we have never had very good rains. Thank you all for heeding our call to assist. I continue appealing. This challenge is still there. This challenge is live. Please, we need more assistance. These bales and others in the vehicle, in total, I'm told they are 210 bales. Okay? That information is very important. Thank you. Mwangangi aweta kana kaunti ĩĩ nĩyĩũthokya andũ onthe ala mena wendi wa kũkwata mbau mũvangonĩ wa kũtethya ala avinyĩkie mũno nĩ nzaa ĩsu, ũla aitũnga mũvea kumana na ĩtambya yĩĩ wenda atandĩthya kuma nthĩ sya nza matwaĩsye ũtandĩthya kaundinĩ ĩĩ, nũndũ kaunti ya Masakũ ndĩ vaasa mũno na kĩwanza kĩnene kya ndeke kya Kenyatta International Airport, o ũndũ ũmwe na mũsyĩ mũnene wa Ilovi, vala waumbũla kana kĩĩ nĩkĩũtetheesya amũika kaundinĩ ĩĩ kũkwata mawĩa. Please, we have a very, very favorable investment climate. I urge you to urge your friends. When you think of Africa, think of Kenya. When you are in Kenya and you are thinking of investment, think of Machakos County. The reason being, we are near the international airport, we are near the capital, we are within the metropolitan, and once that investment is here, I'm sure the unemployed population will have something to gain because they will secure employment. Mwangangi ĩngĩ nĩwaumya ũkũlyo kwĩ aĩmi meyũmbanĩsye mbua ĩla yũkĩte, aiweta ta silikalĩ ya Masakũ nĩmeũtetheesya vala matonya kũĩkĩĩthya ũĩmi nĩwaĩla nĩ kana kũminana na nzaa. I'm also urging our people, we prepare. We know there are rains which are around the corner. Please do what you are supposed to do. We will assist as a county government where we can assist. But we appeal for more donations. As you are hearing day in, day out, there is a family that has had several days going without food. We have had some kids coming here to seek for food. We are also witnessing currently students leaving school, running away from schools due to lack of food. But where the governors tried to assist alongside other players, we have seen high enrollment of students remaining in school. Nake mũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ, Tim Chen, aweta kĩeleelo kyoo kũthoka kaundinĩ ĩĩ nĩ kũtetheesya kwĩkitana na nzaa na kũkwata mbau ene nthĩ mathĩnanĩ ala maetetwe nĩ maũalyũku ma nzeve, ũla wathana kana nĩmeũkwata silikalĩ ya kaunti ĩĩ mbau kwa ũsu. Today, we are here not to talk about business. We are here to support our local brothers and sisters. As we know, this year, Kenya, many counties very dry, including Machakos, there's Marsabit, and many other counties. So, Kenya China Chamber of Commerce as an organization which, with our purpose of our chamber is established to promote trade and culture exchange between the two countries. And also, we are here to support the local communities. Now, this year is the drought is so serious. So our members, we are ready to do food donations to our friends. Today, we bring the trucks of this maize powder to try to work together with Madam Winnie, Special Program Director, to work together. And this is just a start. And in the future, we will work together with the county government to support the local friends who are in need indeed. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lilian wa Mũtukũ. Twĩ maũvoo meũkũnĩa ũĩmi nĩ kana nzama ya maũndũ ma ũĩmi, indo na ũĩthya wa makũyũ mbungenĩ ya Senate ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla James Kamau nĩyatwaĩĩsya ĩseso yĩ mwanya ya kũneenany'a na ene nthĩ ma Mwingĩ ya ĩũlũ ĩũlũ wa mũtalatala wa ũĩmi wa ndengũ wa mwaka wa 2022. Ene nthĩ ma Ngomeni na Syekũrũ nĩmayumĩlya kwa wingĩ kĩkalonĩ kĩĩ, na vala mũtalatala ũũ wĩ mbee wa mbunge ũkwĩkwatĩw'a kũkĩlya na kwaĩlya ũĩmi wa ndengũ na ila syĩkaa nesa isionĩ ii. Lina Mũsangi na ĩlivoti yonthe. Kamitii kaa ka ũĩmi ka mbunge ya Senate matongoeswe nĩ mwene kĩvĩla na ũla yĩngĩ nĩ seneta wa Kirinyaga James Kamau nĩmatwaĩĩsye ĩseso ya wosani wa maoni ma aĩmi ma ndengũ kĩsionĩ kya Syekũrũ vamwe na Ngomeni nĩ Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui. Ũu wĩũka ĩtina wa seneta wa kaunti ĩĩ Enock Kĩũa Wambua kwambĩĩsya ĩseso ya kũseũvya mwĩao wa kũmũtetea mũĩmi wa ndengũ wenda The MAGs Bill 2022, ũla wĩthĩĩtwe ateũtetheka ũndũ vaĩle kumana na ũĩmi ũũ. Wenye wanapata faida ambayo ndio kubwa zaidi ni wale ambao kazi yao ni kuja kuweka kwa lori na kupeleka mahali pengine, na ndio maana tunataka kutunga sheria ambayo itahakikisha kwamba ndengu zenu, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na seneta wenu ambaye mmechagua hapa, zitaweza hata kuwa na nafasi ya kuuza katika mataifa ya ng'ambo na iweze kunufaisha mkazi wa Tsekuru. Nĩ mwĩao ũla wavĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ĩĩ ya Senate na mbunge nene ũkatetheesya aĩmi ma ndengũ kauntinĩ mbee wa 37 vaa nthĩ ya Kenya. Maonena na kameme kamwe ma aĩmi aa nĩmalalamĩkĩa mathooa me nzĩ ma ndengũ ii, vala mendekethya kũseũvw'a kwa mathooa aa nĩ kenda mũĩmi atetheke. Ndengũ twaketha nĩtwĩthĩwaa na andũ aingĩ ala mokaa makwenda kũũa ndengũ. Yu nĩtwasya mbĩlũ ĩno, nakwa nasya mbĩlũ ĩ nĩyaĩle ũtũtetheesya wĩthĩe andũ aa moka ũtũsesenga, motũthea ndengũ kwa thooa ũtatethya, namo pia tũkwenda mbĩlũ ĩ wĩthĩe nĩtwatetheesya wĩthĩe andũ asu tũikũmona. Ũtau nĩmaweta kana nĩmethĩawa na mathĩna ma ndawa sya kũvuva ndengũ ii kavindanĩ kala maketha. Nũndũ wa kwĩthĩa nĩyambĩĩe kũĩwa nĩ kyaũ? Nĩyambĩĩe kũĩwa nĩ mang'ata. Kwoou nasya nao mbĩlũ ĩno nĩsisye ũndũ ta aĩmi, ithyĩ ta aĩmi, tũtonya kũtetheew'a nĩ serikali twĩthĩwe na, yaani twĩthĩwe na syĩndũ itonya ũtũtetheesya wĩthĩe ndengũ vala tũmia ĩla value yayo na kĩla kilo kyayo kĩthee. Ene nthĩ aa o ĩngĩ nĩmaweta kana malelũ kĩsionĩ kĩĩ ta mate maĩlu, na kĩĩ nĩkĩtambaĩkĩte ũĩmi ũũ mũno. Barabara ambazo zinaingia kule interior watusaidie zitengezwe. Unakuta umebandika punda wako gunia, lakini inapasuliwa kwa njia. Hiyo ndengu inamwagika huko kwa njia, na ulikuwa umeitoa ikiwa kilo 90, inafika Saikuru ikiwa kilo 70. Ikikuwa hapa, itakuwa packaged, itaongezewa value yake, na pia vijana wetu watapata kazi, wakulima, watoto wao watapata kazi pale katika zile factory, na itakuwa vizuri. Seneta wa kaunti ĩĩ na ũla ĩngĩ nĩwe mwambĩlĩlya wa mũtalatala ũũ nĩwaweta amwe mawendekethyo ma mũswada ũũ na ũndũ waĩle kũmũtethya mũĩmi. Na ũkethi wa ndengũ sitũ nĩwĩ improve, kana nĩwĩthĩwa wĩ na faida kwa andũ maitũ. Kawĩsĩ, andũ aa maendeea na ũvũita kũũlũka nginya mũthenya ũla tũkasalukya na tũkwema na syĩndũ sitũ. Si ndio? Akw'o tũkaema na syĩndũ sitũ, tũkaema nasyo, ndengũ tũkaema nĩ vaa tũkasya. Kavali tũkasya twĩnengane ndengũ. Kyumwa kĩmwe kĩthela. Kũua ndengũ silingi 150 kwa kĩlo kĩmwe. O ta ũu Kĩĩo nĩwaweta kana kĩeleelo kya mũswada ũũ nĩ kũĩkĩĩthya kana ndengũ ĩĩ ya nthĩ ya Kenya nĩ nzeo sokonĩ wa nthĩ sya nza vamwe na serikali nene kwĩthĩwa yĩũthooa ndengũ ii nĩ kenda kũĩthya syana masukulunĩ. Mwene kĩvĩla wa kamitii kaa nake nĩwaweta kana kavindanĩ kaa kĩsio kĩĩ kĩkũsĩĩaa mbua nini na ũkũsukumĩĩa kwakwa kwa masilanga manene kĩsionĩ kĩĩ nĩ kenda kũmũtethya mũĩmi. Tunatafuta, ikipatikana hata moja, ailete kama ilivyo. Mimi nimesema kwa sababu sikutaka aseme adanganye, lakini nimebeba mzigo kusema tutaandamana naye, tuweze kutafuta nini? Kwa sababu kama mtu uko 25 kilometers na hapa hakuna maji, kunaonekana kuna shida fulani ambayo sisi bila kuangalia milengo tunafaa kutatua kwa sababu ya watu wetu, si ndio? Kwa hivyo mimi niko hapo mstari wa mbele katika kupambana ili kuhakikisha kwamba yote mmesema hapa, na hii bill najua inakuwa supported na watu wote, tuipitishe iende National Assembly, na ndio nasema kuwe na umoja, kwa sababu pia tukipitisha Senate, wabunge wenu pia mnawaambia ikija kwenu pia make sure imepita. Alafu naye Bwana Mwange, Mheshimiwa Kĩĩo akienda na hii bill kule Senate kuisukuma, na nyinyi mtengeneze yenu assembly ili iandamane na hii imepitishwa na Senate na National Assembly, iwe laini imenyoroka. Kwa hivyo wakati inapita, kila kitu itakuwa iko sawa. Amwe katĩ wa atongoi ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩ vamwe na mũnini wa mwene kĩvĩla kamitiinĩ kaa Alexander Mundigi, seneta wa Bungoma David Wakoli, seneta mwoloote wa kyama kya ODM Beth Syengo, MCA wa ward ya Sekuro Kĩmanzi Mwange katĩ wa ndongoi ingĩ. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ nĩ masaa ma kũthi ũthyũmũonĩ o mũkuvĩ, na ndaendete ũthyũmũonĩ nĩenda ũsoma maũtũmani elĩ. Ũno easya, lakini Ruto no atũkengie na nĩona nũseo atwawe na ngĩa ĩsu nĩ kana eanĩsye mawatho make kũla kwĩ mwene nthĩ. Ũsu etawa Sanita Paul kuma ngalĩko sya Mĩthanga iĩmanĩ sya Ĩveti. Na ĩndĩ ngalĩko ya YouTube ve mũndũ wĩtawa Fidelis Kĩmilũ easya, hakuna usawa kwa serikali, kabila mbili ndio wengi. Aha, ũsu nĩ woni wake Fidelis Kĩmilũ. Na ĩndĩ mawoni maku na maũtũmani maendee na kũka, nĩngwĩtha ndimasoma o tũendee na ũvilingi kwa oyu matukanĩ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekywa ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya mũyumbe wa kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua Mwandu Edith Vethi Nyenze yu eenda ũtongoi wa amwaitũ ivilanĩ kĩvathũkany'o ũkwatwe mbau, na mũno mũno kwa amwaitũ ala asakũe. Edith nĩwathingĩlĩla kana nĩ kĩndũ kya kũkathĩĩwa kwona ũndũ oyu ene nthĩ aingĩ mena mũĩkĩĩo na ũtongoi wa amwaitũ ona ivilanĩ nene sya kĩũteti ũvathũkanu na ũndũ vanailyĩ myaka kauta vau ĩtinanĩ. Benjamin Mwaka na ĩlivoti yonthe. Kyumwa kĩĩ nĩw'o nthĩ yonthe ĩnatanĩaa mũthenya wa amwaitũ. Amwe ma amwaitũ ala me ũtetinĩ nĩmaendeea kũkathĩĩa ene nthĩ kwa kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo na ũteti wa amwaitũ nthĩnĩ wa ũnyuvi ivilanĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa kula ii nene inavĩtie. Wonany'o wa mũĩkĩĩo kana amwaitũ no mathũkũme wĩa mũseo na mũlũmu kwa ene nthĩ. Ũũ nĩ mũyumbe wa kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua Mwandu Edith Vethi Nyenze. Wasisya ũnyuvani ũno ũnavĩtũkie wa mwaka wa 2022, nĩtũnongelekile ũnyuvani, na mũno mangavanas. Ĩla ĩngĩ twaĩ manyuvĩtwe mangavana atatũ, lakini yu kũnanyuviwe mangavana mũonza. Na wasisya katika ũtongoi wa aka katika National Assembly kana mbungenĩ, wasisya nĩtũnanengiwe kana nĩtũnanyuviwe nyie nĩvo, tũnanyuviwe aka 28, ĩla ĩngĩ twanyuvĩtwe aka 23. Kwoou mwene nthĩ nũnongelekile kwongeleela ũnyuvi wa aka na kwĩtĩkĩla ũnyuvi wa aka. Na tũisisya ona Senate o taw'o, no ĩmanongelekile. Ona w'o ovisi wa President nĩũendeesye ĩseso yĩ mwanya ya kũsukumĩĩsya moalyũku ma kĩkatiba kwĩsĩla mbunge, no kana vethĩwe na wĩananu wa mĩvae myathanĩ yonthe ya ũtongoi. Mwandu Edith Nyenze noweta kĩĩ ti kĩanu, ũtũmani mũnene waĩle ĩthĩwa kũkwata mbau amwaitũ mokitĩe ivĩla syonthe ĩla kwĩ maũnyuvani. Ona vamwe na tũkwasya tũnengwe ĩla yĩtawa two-thirds gender rule, kana atongoi ma aka mendee na kwongeleelwa. Nĩkũlya nake mwene nthĩ nake etĩkĩle ũnyuvi wa aka kana ũtongoi wa aka kwa kũnyuva aka kĩvĩlanĩ. Nũndũ o kĩtumi kĩla ngwasya ũu nĩ kwĩthĩa mũndũ mũka e kĩvĩlanĩ, ethĩa ti ala methĩaa me na mathĩna moo. Mũndũ mũka wasisya about 90% kana 90 kwa ĩana, mũndũ mũka e kĩvĩlanĩ vethĩaa na ũkwati mũnene mũno na ũndũ ũseo mũno, nũndũ mũndũ mũka nũkũmanya mavata ma andũ onthe. Nũmanyaa mavata ma aũme, nũmanyaa mavata ma syana, nũmanyaa mavata ma mũsyĩ, nũmanyaa mavata ma serikali, na ũkwĩsa ĩthĩa o ũndũ wĩw'aa mũsũngũ akwasya mũndũ mũka e sixth sense, nĩw'o mũndũ mũka ethĩaa na sixth sense ya kũmanya tũindo tũnini tũla mũndũũme ũtonya kwona kana kaa nĩ kaindo kanini. Lakini mũndũ mũka nũkwĩkĩaa ũito na ũkesa ĩthĩa nĩwokĩlya. Noweta kũla kwĩ aka me ũtongoinĩ kwĩ na ũtongoi wĩ kyeni, vala wathuthya aũme methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee ta ituĩ sya ũtongoi ũũ wa amwaitũ. Mĩsyĩnĩ mbingĩ, ona wasisya ta 70%, mĩsyĩ mbingĩ ĩkwatĩwe na aka, nũndũ nĩmo momanya mavata ma mũsyĩ. Na yu from kuma mũsyĩ ũsu mũnini, unit family, nĩvo tũthi tũkwate serikali ĩla nene, na mĩsyĩ yethĩa yĩ ndũmu, nayo serikali ĩkethĩa yĩ ndũmu. Kwoou kĩla ngwasya nĩ ene nthĩ twongelekei na kũnenga aka vinya wa kũtongoesya. Na kũla kwĩ na aka matongoesye, nĩtũkwona ũtongoi mũseo. Na twĩkwasya nĩtũũvũthya aũme, aũme namo nĩmo pillars sitũ kana nĩ ituĩ sitũ ndũmu mũno. Kwoou namo aũme metĩkĩle nao, ĩla mũndũ mũka wanyuvwa, wĩsĩ ĩthĩa amwe mamũkwata kw'oko na maendeea na kũkwatĩlĩĩla nĩ kenda serikali yitũ ĩendee na kũũngama na yũngame nesa. Kwoou nyie nĩngũũnga mũkono kũnyuvwa kwa aka, na nĩngũkũlya ene nthĩ maendee na kwĩtĩkĩla ũnyuvi wa aka na kana ũtongoi wa aka, nũndũ asu nĩmo matonya kũtũtetheesya. Mwandu Edith Nyenze e taamunĩ wa kelĩ ta mũyumbe wa kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, vala wathingĩla kwĩsĩla vitii, vai kĩndũ kĩtatonyeka kĩwanzanĩ kĩĩ kya ũteti na ũtongoi myathanĩ kĩvathũkany'o. Na kĩla kĩngĩ nao ndikwasya, amwe aka tũleele, atĩ tũnengwe, nyie ta nĩnyuvĩtwe kũnyuvwa, na nĩnyuvĩtwe kĩvĩla, ona tũwaanĩaa na aũme. Nyie ndi advocate, ndiasya twĩw'ĩw'e tei, aka nĩmwĩa twĩkase, tũng'ang'ane na aũme asu, mpaka tũkwate ivĩla, Na twakwata ivĩla nasyo tũsũvĩe, ĩkenda twĩkavũthw'e, na ĩkenda ũtongoi witũ wĩkavũthw'e. Kwoou tũng'ang'ane twose kĩvĩla, nũndũ sukulu twaendie sukulu imwe, twasoma, na twoosa mandigrii, na twoosa kĩsomo kĩla kyonthe kĩkwendekana. Kwoou, nũndũ aũme nĩmatonya kũtongoesya nesa, naitũ ithyĩ tũtonya ũtongoesya nesa o na mbeange. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Silikalĩ nĩyaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ imamai syonthe ila syĩthĩĩtwe siinyamasya ene nthĩ vaa Kenya. President William Ruto nĩwasya kana imamai ii nĩkwosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao, aithingĩlĩla silikalĩ nĩkũmina ũmamai Kenya vyũ. Aineenea kauntinĩ ya Nakuru, Ruto ĩngĩ nĩwaumya mwamũlo kwĩ mũvea wa kĩsomo wa kĩmasukulu ala manangĩtwe nĩ nzangili ii. Caleb Kyalwa Mũtũnga nĩwe watũmbanĩsya ĩ livoti. Lanet kũya Nakuru. Sergeant James Muli, Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Kyathĩnĩ kya maovisa ma ita. Academy provides value. Ũneeni wa Mũsumbĩ William Ruto nĩwaelekela kũla kwĩ nzangili ila siendee na kũothothea nduuthĩ mwangalĩ wa ũlũ wa Kenya kana North Rift kwĩsĩla ũng'ei wa indo. Ndongoi ĩĩ na ũla ĩngĩ nĩwe mwene kwĩyaĩa maovisa ma ita Kenya nĩwaweta kana mbũlĩli ii syĩ na ũndũ ũngĩ ate ũkũkĩlya moko akĩumanĩa syĩko sya ũng'ei wa indo isionĩ isu, na ũla wothetheewe mũno nĩ ene nthĩ kwĩthĩwa na mĩio myai ya kaũ ta mavuti. We have made our commitment to end cattle rustling, banditry, and other criminal activities in every part of Kenya. I am absolutely confident that we can rely on the KDF and our security system to secure the sovereignty and territorial integrity of Kenya. Professional defense forces are indispensable in the attainment of our most fundamental aspirations, including good governance and economic development. This truth places this function and the role of our defense forces in their proper context. Mũsumbĩ Ruto akĩweta kana silikalĩ wake ndwĩleelya kakanda nthĩnĩ wa kaũ na ũla wothootheewe nĩ nzangili ii. We will be decisive in stamping out banditry and neutralizing every bandit who denies or who defies the government and attempts any illegal or criminal acts. Every bandit must be brought to book. Every illegal gun surrendered willingly or by force, and every child must go back to school. O ta ũu ĩngĩ nĩwaweta kana katiba ka Kenya nĩketĩkĩlĩtye jeshi kũtũmwa vandũ vonthe Kenya vala venda ũtethyo wa ita kwĩ vo kũtũngĩĩa mũuo. Kavindanĩ kau akĩkatha ũvonge wa ita kwa kũmantha nzĩa sya kũtũa kwĩsĩla kũnengane masomo kũla kwĩ maovisa ma ita maũndũ wa kũkitana syĩko mbai ila syĩũkonya ũvungũlu wa mũuo. I want to take this opportunity to remind our officers of their high constitutional mandate enshrined in the Constitution, Article 241, which establishes the Kenya Defence Forces, spells out that you are responsible for the defence and protection of the sovereignty and territorial integrity of the Republic, and further allows the KDF to be deployed to restore peace in any part of Kenya affected by unrest and instability. The aim of this training has been to transform them from civilians to military officers and prepare them for future leadership of the Kenya Defence Forces. Your Excellency, this academy provides value-based training to ensure that the officers who commission are professionally, physically, intellectually, socially, and morally oriented. I am encouraged to note that the Kenya Defence Forces, through the Kenya Military Academy in particular, continues to employ a futuristic approach to professional training and development in order to become progressively effective in a complex operational environment and to respond decisively to diverse and rapidly evolving challenges. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na mũthya nĩ kana ene ianda mũvĩanĩ wa Kenya Ports Authority nĩmakathĩĩa vanene kũnyuvwa kwa Captain William Kipkemboi Ruto ta director wa board ya KPA kwa ĩlungu ya myaka 3. Maineenea kauntinĩ ya Mombasa, nĩmaweta kana mena mũĩkĩĩo mũnene kana Ruto nũkũtũmĩa ũtũĩka wake wa myaka 32 kwaĩlya ũthũkũmi kĩsikionĩ kĩu kya Mombasa. Captain Ruto oosa mwanya wa Daniel Manduku, na ũla watiie wĩa mweinĩ wa katatũ mwaka wa 2020. Conference. Hapa Kama hii ndio tukunywe juice. Umaliza. It is not illegal for Captain Ruto to be appointed, and there is no law that has been violated in his appointment. He went through an interview which was conducted by a board of directors of Kenya Ports Authority. And that board of directors is diverse representation of Kenya. And if he came out the top, most qualified, then it is not illegal for him to, he didn't apply, as my colleague has said, to be born in the same region where the CS comes from. Ukweli ni kwamba si Captain Ruto hakuchagua mahali atakapozaliwa, ni Mkenya kama mwingine. Mimi si wa kabila yake, na wale wengine wote wamezungumza hapa si wa sehemu moja na yeye, lakini tunamjua kwa sababu ya utendaji kazi wake na experience yake na qualifications zake. Ana uwezo na haijalishi, mradi yeye ni Mkenya na ana uwezo, sisi hatuna pingamizi kwa kuchaguliwa kwake kuwa mkurugenzi mkuu wa bandari ya Mombasa. Huyu mkurugenzi wa bandari amechaguliwa kulingana na utendaji wake wa kazi, na wengine wetu tumefanya kazi bandarini ya hizi shughuli zetu kwa muda mrefu. Kwa hivyo ni mtu tumemwona akikua kutoka daraja moja baada ya ingine, daraja moja baada ya ingine. He deserves it because he's worked for many years in the port. He has been the harbour master for many years. He's worked as an operation general manager. And it's high time that we see, you know, employees promoted from scratch all the way to the highest position. So for that, we realized and confirmed that he's a hands-on man, he is experienced, and he knows what is expected at the Port of Mombasa. So the government has got it right. We have the right person, and I'm sure we'll see a lot of changes in the management and administration of the Kenya Ports Authority. He's been a general manager operations. He's been tried and tested and found to be fit. We are looking forward to have streamlined operations at the Port of Mombasa, ICDN, ICD Nairobi, and ICD Naivasha. We look forward as a fraternity to working together with Captain Ruto and the KPA and other stakeholders to have smooth cargo clearance services offered to Kenyans and to East Africans. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya kwondũ wa ũtambany'a nakwa nginya vau yu twĩvika mũthya wa vilingi wa maũvoo masaanĩ asu mwendonĩ ũsu wa saa 3:30. Vilingi ũngĩ ta ũũ ũkakwata ũnĩ saa 7 sya mũthenya. Wĩ nake Stephen Mwema. Natethew'a nĩwe Sharon Ndinda kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Tiwa nesa.